Hai guys, ketemu lagi dengan Rabeja Lukna. Dan Regina Diandra Paramita. Sekarang kita mau buat slime. Pertama, lem. Aku lemnya udah habis ya itu. Ini hasil salah. Ini juga ini slime-nya. Ini juga hasil slime-ku. Udah aku campur dari tadi. Dia juga udah dicampur tuh, Lukna. Udah dicampur. Sudah gede ya. Aku juga udah gede tuh, jumbo. Jumbo. Nah, sekarang kita ini lemnya. Lem final ya. Klub minta lemnya ya. Ini hasil slime-ku. Baru tuh ini dulu. Apa ya? Oh iya, lupa. Ini HP-nya ku. Ya. Nah, habis itu mana? Oh ya. Bentar ya. Di push. Tadi dan ada slime nya. Ini slime egg dan foam. Ini foamnya. Ini tadi kita buang. Iya, tapi aku sudah habis kan. Iya, sudah dibuang. Dikeras tuh. Tapi ini udah mulai mengeras tuh. 3 tetes. Dan tuh kita aduk deh. Slime-nya mau buang, tapnya mau ambil. Nih, diaduk kayak gini ya. Ini untuk apa? Untuk apa tadi? Guys, tadi ini yang di depan itu dia tambah-tambahin slime egg, akhirnya nggak jadi. Lendir slime egg ya. Kita mau bikin slime lendir. Ini sudah dia namanya slime lendir. Kalau aku milky slime, kalau milky foam slime karena aku pakai foam. Apa? Maju-maju. Nah, habis itu pakai ini slime egg. Slime egg. Oh, di sini sudah ada slime egg-nya. Nih, iya tutup lagi dong. Sudah ada. Tuh slime egg. Tuh ada tulisannya udah slime egg. Tapi kebalik. Slime egg, tapi kita balik. Ini hasil slime-ku udah jadi, bagus banget. Nanti kita lihat. Ini mau aku gabung. Kita itu ada AC-nya bagus. Ini aslinya rumahku ya, bukan rumah dia. Ya. Ini bagus. Mau aku campur. Tadi apa tadi? Oh, ini habis nanti kita udah mall kan? Ini iya, kita nanti mau jalan ke mall di mama. Nanti aku kasih lihat maunya tuh. Iya, tapi kepotong nggak apa-apa. Sekarang kita membuat slime. Ya. Tapi kita mandi dulu nanti. Iya. Kita sudah mandi nih. Baru aja mandi. Iya. Aku kita pakai foam. Foamnya bikinnya kayak apa? Aku bikinnya pakai sabun cuci tangan. Dia yang bikin. Minta ya susahnya. Pakai sabun cuci tangan sama pakai air. Baru aku pakai segini. Aku pakai segini ya. Ini sudah jadi. Aku segini. Sudah jadi. Iya, dia udah jadi. Sudah jadi. Dia baru segini.
terus segini, aku udah banyak banget nih. Udah jadi. Iya, dia udah jadi. Tapi oh ya, aku lupa lengket. Baby oilnya habis kan? Iya, tapi kita foamku ini jadi kayak baby oil. Iya. Sorry, gigiku yang ini udah mau goyang, mau copot. Iya. Gara-gara tadi ngerem mendadak kan. Iya. Biar gue kena sakitnya. Iya, kamu nggak ikut, kamu lakukan saudara. Sakitnya luar biasa. Ini slime-nya udah kebuang dari tadi. Ini slime-nya luar. Ini slime-nya ini yang bagus kan? Contohnya ini bukan asli. Iya. Palsu. Tapi itu clear slime. Nggak bunyi lagi. Nggak bunyi tapi. Aku suka yang bunyi. Di clear slime. Ini kan. Ini namanya kepanggilannya Mita. Jadi aku lupa. Dan aku juga ada air. Nah, sekarang mana tutup buku? Ini install, aku tambahkan install. Aku mau bikin lagi. Aku juga nanti mau bikin lagi. Nih, slime-nya. Aku udah pakai install dan aku mau pakai slime egg ya. Sorry, kok agak lebay gitu video kita. Soalnya kita tadi udah seru-seru banget. Ini bukannya kayak gini. Ada kan bukannya kayak gini di dekat biasanya sini, di dekat rumahnya sini Mita. Ini dikit aja. Dikit aja. Ini dikit aja segini. Ini enggak. Nah, baru tuh ini hasil slime kita kasih ini nih ya, bentar. Kalau masih lengket aku tambahkan foamku ya. Dikasih slime anti-factors. Iya, ini nah. Sorry, dia ngomongnya agak nggak jelas. Nih, batu diaduk. Jadi diaduk ini. Kalau nggak pakai install. Ini dari tadi yang sudah jadi. Luar bagus banget. Contohnya ya, sorry. Ini sudah jadi tapi jadi nih kawan-kawan nggak pakai install. Coba kita pakai install. Ini hasil slime-ku ya. Bagus banget dia. Installnya 3 detik. Jadi juga. Bagus. Udah jumbo banget. Karena aku dari tadi udah buat. Guys, sorry ya kalau videonya itu nggak dari awal. Soalnya kita tadi itu kita buat contoh. Tadi kita belum bisa sekalinya. Pas itu aku belum bisa, kamu sudah bisa kan? Iya, waktu itu nah. Ini nah bekasnya. Ini bekasnya nah. Ini bekasnya. Itu wadahnya wadahku ya, bukan wadah dia. Dua-duanya wadahku. Iya. Lem installnya. Lem installnya itu punyanya Lutfi. Aku tadi yang beli di sekolahan kan. Iya. Kita ini teman sekolah. Iya, kalau slime egg punyaku, foam punyaku, batu wadah-wadah semua punyaku dan lainnya punyaku. Dan bio ini semua punyanya si Mita kecuali ini lem install sudah. Lemnya dia beli 2. Iya. Tadi kita pas beli apa tuh? Sabun ya, Biore. Lux ya. Lux, aku sekalian beli jajan. Si Mita lagi apa? Jajan. Ya itu nah, jajannya. Tuh jajannya, nanti kita makannya sekalian.
Udah mau ke mall. Mandi sudah. Mami tuh kepingin gak mandi. Mandi. Cepet. Sudah cepet. Ini buatku. Jangan ya. Sudah aku nanti lanjutin lagi. Guys, sorry soalnya kita mau jalan, mau ngejalan. Iya. Oh gini aja. Nggak usah dimatiin nanti kalau sampai ke mall. Aja. Apa? Iya nanti kita pegang. Ya ini matiin dulu ya. Mita mau mandi ya. Dadah guys. Nanti kita video lagi ya. Ya. Salah.